Хӗн-хур айӗнче, хурапа шурӑ, вутпа ҫулӑм витӗр. Унтри, чӑвашра ҫак кӗнекесене вуламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӗсен авторӗ паллӑ поэт, прозаик, публицист Ҫемен Элкер. Ҫуралнӑ, вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче ҫак пулӑма халалласа литература каҫӗ иртрӗ. Ҫемен Элкер 1892-мӗш ҫулхи Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Мӑн Упакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ялти пуҫламӑш шкулта пӗлӳ пухсан малалла вӗренме май килмен унӑн. 1915 ҫулта ӑна патша ҫарне хӗсмете илнӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче вӑл йывӑр аманса тыткӑна лекнӗ. 1916 ҫулта Раҫҫее таврӑннӑ, чылай вӑхӑт сипленнӗ. 1917 ҫулта Хусанти аслӑ шкулсене кӗме тата учительсем хатӗрлекен курсра вӗреннӗ. 1920 ҫулта тӑван ялӗнче пуҫламӑш шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑ темине халалласа чылай хайлав ҫырнӑ. Ҫемен Элкерӗн поэми тӑрӑх спектакль те лартнӑ. 1941 ҫулта Мускавра вӗреннӗ хыҫҫӑн чӑваш театрне паллӑ режиссер Леонид Родионов килет. Хӗн-хур айӗнче ятлӑ пысӑк калӑпӑшлӑ произведение сцена ҫине кӑларать. Ӑна халӑх юратса йышӑннӑ. Семен Васильевич Элкер ӗнтӗ маншӑн ачаранах чи юратнӑ ҫыравҫӑ пулса юлчӗ ӗнтӗ вӑл. Халь те ӑна чунтан юрататӑп. Шкулта вӗреннӗ чухне малтан Унтри калавӗ мана питӗ тыткӑна илнӗччӗ. Кайран ӗнтӗ каярахпа Хӗн-хур айӗнче поэми. Вара театр уйрӑмне вӗренме кӗнӗ чухне те унӑн сӑввине каласа хурчӗ карап ун чухне ӗнтӗ ҫав сӑвва каласа вӗренме кӗнӗ. Ҫемен Элкерӗн хайлавӗсене чылай чӗлхене куҫарнӑ. Вӗсене чӑваш литературин кӗнекине хрестоматине кӗртнӗ май ачасем юратса вулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.